Hello guys, welcome back. Good evening everyone. Etia especially friends khan or YouTube family members khan, ketia etu kitab ekta viral hoi jai ase, moi la naam thaki kena. Bishi manu concern kura manu khan, morom kurina bhabna manu khan la calls multiple times enika ahi jai ase. And moi bi olop restless ekta, call pick nakurile bi bia karne bhabna kuribo. Nohole ekta moi ke bi ekta side effect ekta nishina hoi jai ase. Etu karne apni khan ke koi dibole mon thaka toh, moikhan nichu manu khan, KU unit Mon town laga, tahan union pra moi ke ekbar mati na ase, kind of sermon enia kobo or like explanation call, exactly moikhan etu kobo naparibo. Tate tai khan laga kitab te sai hisab te exactly etu subject etu ase, etu ase, enika bi nai. Bhal kotha kobole bi matise pare, appreciate kuribole bi matise pare. Etu karne toh alag otherwise te loi kena negative te bishi bhabna nakuri kena, nohole bishi mon dukh te nathakibo kole etu karne, etu apni khan opor te koi di ase. Date takhan koa hisab te date 9, 11 AM etu kali ase. Etu karne tate jabole moikhan ready hoi ase. Moi tate jai kena takhan ki koi ase, ki karne mati ase, nohole ki situation tate moikhan log paise, etu everything apni khan ke updates kuri dibo. Etu karne toh calls non stop aha karne mane kinika apni khan ke sob toh explain kuri napare, aru tate explain kurile bi nai, aru bishi negative te bi moikhan nalobo. Ki karne mati ase, every details moi apni khan ke highlight kuri try kuribo koina viewers khan, moi la friends khan call kurina aha manu khan ke etu ekta updates di ase.